Basta como! Cust'era puru est, neanche sa durche, s'anzelu a sa guardia. Ma noi sedi inoghe, sta puru diventare poco mannada. Deh. Eh, ma ite sta fermo? Perché mi ho il cinturino. E ti capassi il pantalone. Alla finida est como però, eh! Signore e signori, lasciate che il nonno ci racconti la storia di Pinocchio e vi preghiamo non interrompeteci! Nonno, gira la pagina, partiamo dal re! Scusate, dal pezzo di legno. Il legno in cui è intagliato Pinocchio è l'umanità stessa. Se un pezzo di legno parla, in questo o in quel mondo, tutto è possibile. Se un pezzo di legno parla, in questo o in quel mondo, tutto è possibile. Se un pezzo di legno parla, in questo o in quel mondo, tutto è possibile. Custu cantu 'e linna mi andat bene bene nche 'oco unu pede 'e mesa. Oi, oi, non mi iscutas goi a forte! Torramus a trabagliare, va. Oi, oi, tu mi hai fatto male! Ma ite so? Italianos mortos? Ah! Ma torramus a trabagliare. Ecco inoghe b'at zente. Boh, si b'at zente cuat intro inoghe, la lu li chero pro sas festas l'acontzo. E balla. Ses custu cantu 'e linna est faeddande la cosa propriu prus bella. Oi, oi, oi! A, B, C, D, E, F, G. Intrate! Saluta compare Caia. Dovete essere imbroscinato in terra. E chi lo fa inoghe? Sas ancas. Istanotte ho affarziato una brinnia. De mi 'achere unu pitzinneddu 'e linna. Chi iscat ballare. Chi iscat cantare. E chi iscat giocare chin s'ispatinu. E chi iscat fàghere. Su cucurucuculu. E chin custu nicheleddu cheglio girare su mundu po mi buscare unu cantu 'e pane e unu tzicu 'e binu. A ite mi ses ofendende? M'as nadu conca 'e bagna. No, mi l'as nadu. Eia, mi l'as nadu. Aulargiu. Eia, no. Eia. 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 Quindi compà, a dite che se serve, ti te su piaghere chi cherias. E mi diat bisonzare custu piaghere. Devi dare custu cantu 'e linna po mi 'achere unu pitzinneddu. Ah. Ah, unu bellu pitzinneddu 'e linna. Ai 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 ai. Ma de qua può essere una cosa. Dico E tanto me l'ha biscotto io con su cane. No, ma che sei stato io. E tanto me l'ha biscotto io. Aulargiu. Aulargiu. Ainu. Aulargiu. No, no. Io non sono là. Poleddu. Conca e bagna. Poleddu. Conca e bagna. Ainu. Brutta voi. Sguardo di paraffina, dietro il banco perinato, puzza di chiuse e di bocchina, sul parterre disinfettato, nuvole gonfie sopra il cielo, la banda suona un funerale, fango e anatre d'estate, o fare giallo con la immaginanza fino alla fabbrica di Pisa, forno di musica e di luce, statua di China poggia il piede, tra funghi tutti in larga schiena, in mezzo a tutti una che sbatte, gli occhi come slot machine, usa le tasche piene d'oro. borghese perso niente. Anelli grossi per lo sguardo, che sono i nomi dei pazienti. Guidavi la mia niente sbirri per la strada. Passi come del boccione, la radio suona indiavolata. Peccato dietro parla e fotte, padre grande l'uomo nuova. Sotto parla tira botte, tra latine e molle rotte. Di all'amica non mutarti, e stringi come forse pure. E prima piange dopo ride, vuole il suo turno nel parere. Nicla con la cinghia, lei lo lascia fare finge. Il velluto con le unghie, più le mani più le spinge. E ti ammazza con la birra, non ti far vedere più. Ti sotterro con la birra, non ti far vedere più. Imbecciati dalla birra, e dentro fuori così. Di sopra un intorno, la birra tutta la Si addosso lo sciacquone e non trovò niente da dire. Fuori solo uno ostinato, la pratica miseria. La notte se n'è andata come una fucilata. Il cielo piove gonfio adesso, come una colpa presa addosso. Un buco che la notte riempie, il mattino lo troverà. Finché arriva come niente, la spugna che ti tocca gira. Hai contato i minuti? E ite non me l'apo a pònnere a custu mascareddu? Mi paret chi li ponzo Pinocchio. Apo connotu una famiglia intrea de Pinocchio. Pinocchio su babbu, Pinocchia sa mama e Pinocchio su fizu. Totu zente de capasita, zente chi istat bene. Su prus chi istat bene 'it a sa limùsina. Guardate lo spettacolo senza fare commenti, zitti che non si sente. Guardate lo spettacolo. Ma dov'è? O cras de linna, ite bos meressiat baitande goi. Agabala de ridere. Arratza 'e tzerpurru. No apo galu agabatu 'e ti 'achere e ses già mancande de rispetu a babbu tuo. Male, isteddu meu, male. Me la merito, bi devio pensare prima. Sono due luci che mi accompagnano dovunque sto. Una nel sole, per quando il sole mi copre d'oro. Una nel nero, per quando il gelo mi vuole a sé. Signora luna che mi accompagna per tutto il mondo, potresti spiegarmi dove è la strada che porta a me? Forse nel sole, forse nell'ombra, così paresse.